Arkadaşlar merhaba. 2015 model Yamaha Tracer model motorum var. Aldığım günden beri en az 3 defa lastiğim patladı. Her lastiği tamire verişimde, her söktürüşümde jantım çizildi. En sonki durumda zaten göstereyim size de. Verelim abi. En son durumumuzda şöyle çizik ve işte bunun gibi şeyler söz konusu. Sonuç olarak da motorumuzda bu. Daha hiçbir hatası, pırıl pırıl motorun jantı sadece patlaklar yüzünden çizilmiş vaziyette. İnternette bir ürün gördüm. Formulax'mış. Böyle içine sıkıyormuşsun falan işte kaçakları gideriyormuş. Şimdi kullanıcı olaraktan ilk defa ben de böyle bir şey deneyeceğim. İnternette araştırdığım herhangi bir uygulama videosu yok. Şimdi hep beraber bir öncelikle kaçağımızı görelim. Şu anda patlak lastiğim ve yaptırmadım yani bu ürün gelene kadar. Beraber bir önce kaçağını bulalım. Ondan sonra ürünü uygulayalım. Ve daha sonrasında da kaçak olacak mı olmayacak mı beraber test etmiş olacağız böylelikle. Şimdi öncelikli olarak kaçağı bulmaya çalışacağım. Abi yanaş. Olsun. Kaçakta gizleniyor gibiydi ama ortaya o da çıktı. Evet arkadaşlar. Abi yanaştıralım. Kaçağımız burada. Gördüğünüz gibi zaten şişmede yapıyor. Olay yeri de burası. Şimdi bakalım bu uygulamayı yaptıktan sonra bu kaçak hallolacak mı? Bunu da bir işaretleyelim. Şurada bezim olacak benim. Kalemle de işaretlesene ama. Neredeydi o? Şu muydu? Ha, bu. Orası. Şöyle işaretleyelim bakalım. Bu işimize yarar belki. Şurası bizim, burası da ıslak. Görmüş oluruz muhtemelen. Tam zaten ucu. Şurası. Evet abi. Şimdi içindeki basıncı öncelikle güvenli bir şekilde düşürüyorum. Kendim içerisine azot basmışım. Bu kadarı yeterli. Şimdi anahtarla bunu sökeceğim. Gayet normal çünkü Hava basınç indiği olmadığı için içinde lastik biraz çekmiş olabilir. Şimdi arkasında burayı gösterelim. Arkasında bir lastik tablosu koymuşlar, ölçü tablosu koymuşlar. Buna göre de kaç gram ürün olacağıyla alakalı. Benimkisi zaten 180-55-17 jant bir lastik. Dolayısıyla bunu muhtemelen burada alüminyum folyo ile kapatmış arkadaşlar. Stopunu açıyorum. Ürün böyle acayip bir şey. İçinde siyahlı miyahlı böyle pütürcüklü gibi görünüyor. Enteresan. Kutunun içerisinden böyle bir poşet ve bunu doldurabileceğimiz bir hortum çıktı. İşte hangisi hangi tarafındır
Muhtemelen burası biraz sert olacak şekilde. Evet. Böyle oturtturacağız. Tamam. Bunu da uygun bir şekilde keselim diyeceğim ama tam tersi sanki. Bunu mu buraya oturtturacağız? Buraya gevşek geliyor ama garip. Buraya ne durumda? Burayı bu tarafa oturtturacakmışız. Dar olan tarafa oturtturacakmışız arkadaşlar. Kestim şu anda. Biraz daha açacağım ucunu. Daha rahat gitmesi için. Uygulama tarafında üzerindeki yazıya göre saat 9 ya da 8 yönünde kalsın. O şekilde de içine uygulamayı yapın diye yazar. Ben de bu şekilde tutuyorum ve böyle içine basmaya çalışıyorum. Gayet de rahat şekilde akıyor içine. Fakat ben böyle jel türü bir şey olacağını düşünürken çok enteresan böyle pütürcüklü bir şey çıktı karşıma. Biraz içeriye hava aldıracağım. Şimdi tekrar devam edeceğim. Lastik ebatıma göre ürün 600 gram olması gerekiyormuş. Çok şaşırtıcı. Bana çok yüksek bir gramaj gibi geldi. Muhtemelen biraz balans yaptıracak olabilir. Tekrar havasını aldım. Şu anda neredeyse bitmiş vaziyette arkadaşlar. Ve 600 gram içerisine basmış olduk böylelikle. Şimdi sivop iğnesini tekrar yerine takıyorum. Sivop anahtarımız. Hafifçe sıktıktan sonra çok uzun sıkmamamız lazım çünkü o kauçuk var arkasında. Biraz çevireceğim. Sonuç olarak içine 600 gram sıvı koyduk. Akmasını sağlayacağım böyle. Sanırım biraz balans yaptıracak ama jantın çizilmesinden iyidir. Zaten çok da fazla değil. 100-200 metre devir aldıktan sonra muhtemelen yayılacaktır zaten içerisine ve balansını kesecektir diye ümit ediyorum, düşünüyorum. Adamların hiçbir şekilde umurunda bile değil. Jantın canını okuyorlar. Sanki bedavaya yapıyorlarmış gibi. Bugün bir tane lastik tamirine 40 lira civarında para veriyorsun ve neredeyse bir saat zamanını alıyor. Lastiğin de kötü durumda değil. Gördüğünüz gibi gayet iyi durumda bir lastik. Ama oluyor yani. Şu anki mesela patlağı da size de gösterdiğim gibi ne olduğu da belirsiz. Yani girmiş çıkmış. Sonuç olaraktan biz bununla enduro yapmıyoruz. Ve genelde hep şehir içi ya da şehirler arası asfalt yolda kullanıyorum. Ama 3 defa ya da 4 defa sanırım patladı bu meyanda lastiğim. Ve geldiğimiz nokta zaten belli. Artık o kadar bıktım ki böyle bir şey yaptım. Şimdi içerisine biraz basınç vereceğim. İçerisine azot basıyorum yine. Bu yüksek performanslı araçlara da zaten ağırlık yapmasın diye oksijen değil de azot verirler. Siz tabi
oksijenle yapabilirsin. Basınç saatim yok. O yüzden ne kadar hava var bastığımı, kaç PSI bastığımı şu an için ne yazık ki bilemeyeceğim. Ama en azından benzin istasyonuna gidecek kadar işimi görecektir. En fazla elimle de 2-2,5 bar, yani 30 PSI güç verebileceğimi düşünüyorum. Gücümün yettiği nokta budur. Biraz önce kaçağa bakarken de zaten bu kadar güç verebilmiştim. Şimdi motoru biraz çalıştırıp devir vereceğim. Yayılmasını sağlayacağım. Ondan sonra da kaçağa giderdi mi gidermedi mi onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Birinci viteste devir vereceğim. Biraz toparlasın kendini. Daha hızlı. Bir vites bu şekilde çalışaraktan içine basmış olduğum 600 gram sıvı lastiği sıvasın diye bekleyeceğiz. Akabinde de kaçak var mı yok mu tekrar beraber bakıp da test etmiş olacağız. Biraz bu şekilde çalışsın. Bir 10 dakika çalışacak böyle kalsın. Kapatalım. Arkadaşlar şimdi bandı koyduğumuzda kaçağımız zaten burada, yine belli ucundaydı. Bandı kaldırıyorum oradan. Dediğim gibi kaçağımız buradaydı. Şimdi tekrar köpükle bakıyorum. Bir kaçak var mı yok mu diye. Şu an için herhangi bir kaçak görünmüyor. Fakat motoru çalıştırdığımda siz de görmüşsünüzdür. Bir miktar balans vardı. Bilmiyorum geçici midir, kalıcı mıdır? Ama ilk çalışmalarda herhalde bir miktar balans yapacak gibi görünüyor. Belki de ilerleyen dönemde iyice sıvadıktan sonra o da bitebilir. Ama benim asıl sorunum ortadan kalkmış oldu. Kaçak noktamız ve yine tekrar bakıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi hiçbir balon, hava kabarcığı söz konusu değil. Ürün gayet başarılı olacak gibi görünüyor. Eğer olmazsa zaten ilerleyen dönemlerde yine YouTube'da, Facebook'tan bu ürün hiçbir işe yaramadı derim ama şu an için benim olayım bitmiştir. Jantımı tekrar söktürüp amele ustaların elinde çizittirmemiş olacağım.